Jezu nasz, świeciła moc ziemi, w sercu pragnąć любові Твоей. О Jezu nasz, świeci nam uciemy, wyratuj nasze duszy od grzechów. O Jezu nasz, świeci nam uciemy, w sercu pragnąć любові Twojej. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z Wami. Panie, Ty był dla nas przytulka z pokolenia do pokolenia. Ty Bóg od wieku i do wieku. Перепросим Pana Boga za wszystkie nasze grzechy, как мы могли с чистым сердцем, с власти, эту наисвятейшую охвяру войсковой вовсе в рęцach wraz zastupnictwa kniazia wojsk anielskich świętego Archanioła Michała. Panie, Ty posłany оздоровить скрушенных сердцем, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przyszedł poklикать grzesznych, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Panie, jaki siedzisz praworucz Pańcanka zastupаться za nas, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Niechaj zmiłujется nad nami Bóg Всемогутny i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Молимся. Всемогутный Боже, ласкаво взглянь на землю Твоих верных, и дай, как души наши, очищенные телесным пустыманием, прагнули только Тебе, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи и владари в едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Аминь. Читание книги пророка Исаии. Так каже Пан: подобно як дощ і сніг падає з неба, і туди не вертається, а лікує землю і робить її уродливою, і вона родить і приносить плен всей лету. І хліб для того, хто єсть, так і слово моє, яке виходить з устав моїх, не вернеться до мене без плену, покуль не исполнить то, что я хотел, и с поспехом не досягнет того, для чего я послал его. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. От усіх бідах Пан вибавляє справедливих, от усіх бідах Пан вибавляє справедливих. Узвеличивай Пана со мной, будем возвышать имя Его разом. Я шукав Пана, і Он почув мене, і от усіх погрозах визволив мене. От усіх бедах Пан вибавляє справедливих. Гляньте на Його і просвятнитеся, і твари ваші не спознают сорому. Вось нещасний покликав Пан Його вислухав, і врятував Його від усіх ягоних бедах. От усіх бедах Пан вибавляє справедливих. Очі Пана звернуті на справедливих, і вуші Його на їх крик. Обличчя Пана супротив тих, хто чинить зло, как память про их смерти земли. От
и от всех бедовых выбавляет. Близкий пан до тых, чье сердце смучено, и зломанных духом он избавляет. От души бедах пан выбавляет справедливых. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Не хлебом одним будет жить человек, але кожным словом, что выходит з уст Божих. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Macieja. Chwała Tobie. У той час Езус сказал своим учням: «Коли молитеся, не говорите шпат, як язычники, бо они думают, что у многословий своим почутые будут. Не будьте ж подобны до них, бо ведая Отец ваш, у чим ви маєте потребу родней, чем вы попросите у Него. Тому так молитеся: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня и даруй нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Коли вы будете даровать людям провины ихние, то Отец ваш Небесный даруя и вам. А коли не будете даровать людям, то и Отец ваш не даруя вам провинов ваших». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Na początek kilka słów na temat pierwszego czytania proroka Isaii, jaki dokładnie mówi, czym jest Boże Słowo. To słowo podobne do tego, co my sobie tak samo poczuli u Ewangelii, gdzie Jezus mówi: pamiętajcie, co robicie, jak postępujecie, czy umiecie darować komu провины, або не darować. I prorok Isaia пригоже говорить: порівновує дощ і сніг, які падають не з землі, але летять з неба. І туди вже, ми відаємо, не вертаються. Ну, може, коли так розглядати справді природний сенс, та дякуючи влажності, він десь піднімається, і так далі, скрапляється, і що може знову вернутися, і так далі, і так далі. Але сенс такий, що він вертається у такому стані, в якому він упала. І тут є наше слово, що цей дощ і сніг він мають напоїти землю і зробити її уродливою. І є тут така порівняння до слова, до сіпіти, який пльон так само приносить. І це слово, яке має з нас виходить, з уст наших, що воно до нас не вертається, воно зостається. Навіть як ми і шукали цього пробачення, про яке сьогодні говорить сам пан Єсус, пам'ятаєте, коли ви людям пробачите провини, так і Бог їх вам пробачить. Та однако ми кожен з нас ведає, що є такі слова, що десь глибоко запали у наше серце. И уже, может, навіть запустили корень, добрую систему корневую, и уже тяжко оттуда вырвать, пока не будем вырывать, да еще что-нибудь с этим потянем. Это слово, какие может хтось нас покрыть. А теперь мы повинны себе задать питание, не те, кто нас покрыть, а те, кого мы крутим. И на это звертає автор книги пророка Исаии на это наше слово,
каб яны былі толькі добрымі, каб яны маглі дасягаць праўды, бо пра гэтую праўду таксама і будуць сведчыць прарокі, таксама для гэтай праўды аддае жыццё Ян Хрысціцель, таксама для гэтай праўды жыццё аддае сам Езус. Чаму? Для якой праўды? Для праўды ў жыццё вечнае, для праўды, што чалавек пакліканы, каб не памерці толькі, але каб пасля смерці сваё жыццё аднавіць, каб прыпомніць нас. І вяртаемся да Евангелія. Кожны з нас моліцца. Хтосьці больш, хтосьці менш. І Ісус Христос не гаворыць, што малітва за многа маліцца гэта дрэнна. Не. Ісус гаворыць, калі мы молімся, каб паказацца перад кімсьці гэтай малітвы, пахвастацца, сказаць. Часамі люди приходят до исповеди и начинают хвалиться. Я тут ksiądz молюся, з раніцы увечері, 3 ружанця, там 4 ружанця, тут коленочка добавляю, тут думаю, ну добре, самохвалка есть. Еще только небо как по весу хлило, нас туда войти можно было. Молися, бо эта молитва потребна тебе, бо эта молитва має принести плен для тебе, про який плен так само говорить пророк Ісая. І це слово, яке падає, і це то, що приносить плен. Наша молитва так само приносить плен. Але коли ми молимося тільки для хвали своєї, там подобне, для язичників, сьогодні ми чуємо, коли молимося, не будьте подобными до язичників, бо вони много говорять і думають, що дякуючи этому будуть збавлені. Говорить, не молитесь так, але просите словами, які я вам говорю. Слово молитвы «Отче наш», яна мае вялікае значэнне. Не будем яе тлумачыць, але толькі один аспект, які ёсць падчас імшы. Падчас імшы чалавек 2 разы, 3 разы перапрашае Пана Бога за свае правіны. І гэта ў малітве 3 раз перад самой камуніяй святой гучыць слова «І прабач нам правіны нашыя, як і мы прабачаем вінаватым нашым». Ісус Христос на гэта сёння звяртае ўвагу, бо калі вы будете дараваць людзям правіны іхнія, то і Айцец ваш небесны даруе вам. А калі не будете дараваць людзям, то і Айцец ваш не даруе вам правінаў. Чым ёсць сэнс малітвы? Молиться об тым, как мы умели прабачыць. Молиться об тым, как мы прабачэння шукали. Молиться об тым, как жить в супокое, как давать супокой другому человеку, а не его нервовать, вводить себе и этим самым тешиться во хтосьці горше, чем я, може, по-сапраўднаму ён горшы, бо я яго до такого стану навёў. У гэты святы час Бог хоча шчодра дарыць нас сваёй ласкай, каб мы аднавілі наше хрысціянскае жыццё. Таму просім яго за нас і ўсіх людзей. Молимся за святий Костюл, по Божье слово, якое обещаю закорнуло сердце всех людей, тебе просим. Выслухай нас, Молимся за контемпляційні закони, по простих молитвах вяжуть люди всього світу, тримали власне вертання, тебе просим. Выслухай нас, Молимся за грешных детей, кам'яни во имя сородичеств тих, кто научит их молиться и прославлять Бога, тебе просим. Выслухай нас, Молимся за грешников, які живуть у незгоді з власним сумлінням. Вони відкрили своє серце Богу, тебе просим. Выслухай нас, Молимся за нас тут собраних, ми під час Великого посту, при допомозі Божої ласки, поглибили своє молитовне життя, тебе просим. Выслухай нас, Молимся про заступництво святого Архангела Михаила. Забираем Пану Богу милосердному все интенции, которые представили для живых об здоровье, Божьем благословении.
благословлений потребует в ласках, вызволений от ложных залежностей сучасного свету, так само справы с упокою, але памятует радости життя вечного у володарстве небесном Тебя просим. Выслухай нас, Умацуй нас, Пане, умацуй нас, Пане, деяния Твоей ласки учини, как Твой народ повеличивался и возрастал у святости праз Христа, Пана нашего. Аминь. Что пролилась в сердце Иисуса, як крыница милосердности для нас, Аминь, доверяем. Кровь и вода, что пролилась в сердце Иисуса, як крыница милосердности для нас, Аминь, доверяем. Молитесь, как мою и вашу, я хранил Бог, Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Боже наш Створитель, ласкаво прими эти дары, які Ти дав нам на підтримання життя земного, і перемени їх у сакрамент, що дає життя вічне, праз Христа Пана нашого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим Русалице, узнощим их до Пана. дякую Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Бойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ты ласкавы дазваляеш сваім верным з ачышчаною душою штогод радасна чакаць велікодных святаў, каб праз шчырую малітву і учынкі міласерднасці, а таксама праз удзел у сакраментах адраджэння яны дасягнулі паўнаты ласкі дзяцей Божых. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Ісуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлебы і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery uziął kielich, znał Tobie podzięku składając, czy podał swoim uczniom, każuczy: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага зававету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
великая таинница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего присягновения. Wspominający śmierć i zmartwychwstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как у всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, как Костел Твой рассеян во всем свете, удосконаливал в любови, разом с Папом нашим Францишком, Biskupom naszym Józefem i усім духовенством. Памятай, так само про братов и сестер наших, які опаснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто власти Твоєї отішов з этого світу, і дозволь им убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічним, у єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обратником, со святыми апостолами, святым архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословленным отцом Брониславом и всеми святыми, які спрадвеку подавались Тебе, как с ими и мы хвалили и прославляли Тебе, раз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, z Chrystou i u Chrystie, Tobie, Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, raz u siebie, ki wieczny ja, молимся, просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и даровал и довел нас до життя вечного, Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всякого злого, дай ласкавость упокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое благодарство и мост и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю Wam, supokój mój daju Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej wolą, a дарить его с упокоем и едностью, и живешь и владаешь на веки вечные. С упокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с духом Твоим. Передайте ближнему знак с упокою. Божий, я тебя лишь на себе, грехи света, смилуйся над нами, баранку Божий, я тебя лишь на себе, грехи света, смилуйся над нами, баранку Божий, я тебя лишь на себе, грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру явную. Пане, я не варта, как ты вошел на меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Пане наш Боже, праздный святейший сакрамент, дай нам силы утаивать минушные земные жадания, как мы научились всей душой любить добро вечное, раз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михаиле, держи нас в змагании, будь нам обороной, сука спокусы и васка злого духа, покорно просим, няхай яможнейший Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла сатана и інших злых духов, якие нас будут душную во свете. Аминь. Гляди на Царя небесного, тревожат солнце нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один Тройцы, Бог святый, Тебе хвала, Господи, и закончится наш шлях земный, у Отца свое прими. Аминь.
Jezu Chryste, присутний серед нас у найсвятішому сакраменті. Приходимо з вдячністю до Тебе за те, що дозволив нам ще раз сьогодні зустрітися у этой каплиці, celebrować pamiątku Twojej muki i śmierci, ale najważniejsze перемоги, dobra nad złą, śmierci życiom wiecznym, jakie Ty nam dajesz. Dziękuję Tobie za всяке добро, яким сьогодні нас обдарував, за час реколекції, який ми прожили. И просим, как он не был надаренным, как мы возрастали у Божьей любови, познаючи свое сердце, все больше развивались у имкнений. Просим так само во всех тех интенциях, яких справи была отправлена Святая Мша, за всех тех, кому молитву свою обещали, кто ее потребует, а в навертании для кожного з нас, наших близьких, усього світу, як Твоя хвала, Пане, розлилася по всім границі землі. Просим так само за тих, хто вже одійшов від нас, пробачив їхні провини і одари життям у володарстві разом з Тобою і з усіми ангелами і архангелами. Святий Архангел Михайле, наш могутний заступник перед Богом, мы щиро дякуємо Тебе за отримане добродейство и просим об новых с доверой и живой надеей. Ты наш опекун и помощник. Сподеемся на Твою могутность, добрыню и незвычайную готовность подкрепливать нас. Выслухай наши просьбы и приди нам на допомогу, коли мы будем моцно просить Тебе и неспынно услыхать, заступися за нас перед Богом. Заступися за нас перед Богом. Архангеле Божий, Заступися за нас перед Богом. Суті створення, Заступися за нас перед Богом. Князю найлепший, Заступися за нас перед Богом. оборонца законов Бога-створителя, Заступися за нас перед Богом. обновлянник Божьего ладу, Заступися за нас перед Богом. доверный Пана, Заступися за нас перед Богом. більший ушанувальник Бога чоловіка, Заступися за нас перед Богом. хоронивший святого крижа, Заступися за нас перед Богом. рицар Богородицы, Заступися за нас перед Богом. керівник небесного двора, Заступися за нас перед Богом. гетман ангельских отрядов, Заступися за нас перед Богом. меч, який карає узбунтованих духов, Заступися за нас перед Богом. одвічний противник сатани, Заступися за нас перед Богом. шанувальник правди і покорі, Заступися за нас перед Богом. приклад контемпляції Бога, Заступися за нас перед Богом. узор молитви і ахвяри, Заступися за нас перед Богом. веселка серед бурі спокусов, Заступися за нас перед Богом. опікує помираючих, Заступися за нас перед Богом. образочливий вірник заслугов, Заступися за нас перед Богом. предвестник збавлення, Заступися за нас перед Богом. помощник душам чистових, Заступися за нас перед Богом. проводник душам на шляху до неба, Заступися за нас перед Богом. анёл-оховник костела, Заступися за нас перед Богом. опекун Христусовых наместников, Заступися за нас перед Богом. оборонца столицы христианства, Заступися за нас перед Богом. опора католицких миссионеров, Заступися за нас перед Богом. дух, який служить усім, Заступися за нас перед Богом. вирятувальник з неволі,
Заступися за нас перед Богом. Чудотворца славный, Заступися за нас перед Богом. молимся. Голод небесов и наилепший оборонца душаў, мы чакаем благословленного плёну Твоего заступництва за нас и за усіх тых, кого представляем подчас сённяшняга набожэнства, а кого Ты хочешь одарить ласками. Нехай наши супольные просьбы за каждого з нас, за наши семьи и парафии, за усю супольность народа и увесь святый костел станут крыльцей Божьего благословения на веки вечные. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не поражай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас отсюда, Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас нарушай, Сыну Своему нас отдавай. Навальна перед урочистостью святого Юзефа, обранника Наисвятейшей Панны Марии, день другим. О хвалебный святый Юзефе, приемный батька Пана нашего Иисуса Христа и наичистейший обранник беззаганной Панны Марии. Вот я негодный Твой последовник, отдаюся Твоей овецы и выбираю Тебе моим особливым опекуном, дорадчиком и заступником перед Богом. Выпроси для меня ласку доброго життя и счастливой смерти разом з ласкою, а в якой сегодня прошу Тебе особливым чином у этой новине молимся об новых святых покликаниях на службу святарской, законной и миссийной, а так само об навертании. Хвалебный святый Юзеф, Отец Небесный, не вагался, отдаючи Тебе в опеку своего одинородного Сына. Ты принял его с любовью, Ты кормил, пестил и доглядал его с батьковской кладливостью. Мы гордимся до Тебе, с дитячим довером и просим, как Ты по-батьковску выслухал наши просьбы, які до Тебе узносим, и заховал нас от усялякого зла. Kyrie eleison. Христе Ісус, Христ, почуй нас. Христе, вислухай нас, Ojcze z nieba Boże, змилуйся над нами, Duchu Święty Boże, змилуйся над нами, Święta Trójca Dzień Boże, змилуйся над нами, Święta Maryja, молися за нас, Święty Józefie, молися за нас, sławny potomak Dawida, молися за нас, światło patriarchał, молися за нас, obrannik Biezda Bogorodicy, молися за нас, praczysty opiekunie Panny, молися за нас, opiekunie Syna Bożego, молися за нас, chwałatliwy obrońca Chrysta, молися за нас, chwalowa Najświętszej Семьи, молися за нас, Józefie Najsprawiedliwszy, молися за нас, Józefie Najczystejszy, молися за нас, Józefie Najmądrzejszy, молися за нас, Józefie Najmużniejszy, молися за нас, Józefie Najpokorniejszy, молися за нас, Józefie Najwierniejszy, молися за нас, lustra cierpliwości, молися за нас, wykładnik ubóstwa, молися за нас, wzór pracujących, молися за нас, azdoba siewnego życia, молися за нас, opiekunie Panną, молися за нас, opora siebie, молися за нас, zucieszenie nieszczęsnych, молися за нас, nadzieja chorych, молися за нас, opiekunie pomierających, молися за нас, powstrach złych duchów, молися за нас, opiekunie Kościoła Świętego, молися за нас, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie graki światu, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie graki światu, вислухай нас, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie graki światu, змилуйся над нами, ustanowił jego Panem swojego domu и Господаром усіх своих владаний. Молимся. Боже, Ты у своим чудовным проповеди учинил святого Юзефа обранником Наисвятейшей Мати Сына Твоего,
Далі просим, каб ушановуючи його як нашого опікуна на землі, ви були годні його заступництва в небі, праз Христа, Пана нашого. Прославлений святий Юзеф, приклад для усіх працюючих, випроси для мене ласку, каб працював я у духу покаяння, прагнучи перепросить за шматликие мои грехи, как працавал сумленно, с почуттем обовязку, а не для своего задовольнения, как працавал с радостью и вдячностью Богу и ганарился тем, что могу жить и развиваться пространству дары. Отрыманные от Его, как працавал годно, спокойно, по мере своей силы и терпимости, не отступаючи перед стомою або тяжкостями, как працавал перед усім у доброй интенции, забываючи про себе, постоянно памятуючи про то, что у момент смерти я повинен буду отказать за страченный час, за змарнованные таленты, за занедбание доброго, за пустую ганаристость у час поспеху, что так шкодить у Божьих справах. Усё для Иисуса, усё праз Марию, усё по твоему прикладу, о святый Юзефе. Нехай гэтыя словы будуть моим девизом на протягу життя и у хвилину смерти. Молитва для святого Архангела Михаила, опекуна Беларуси. Святый Архангел Михаил, князь Угорського Минський, прийди на допомогу людям, яким погрожає сила темри, нині ж були створені младенство Божие, откуплене про життя смерті у воскрешенні Ісуса Христа, Сина Божого, призначеного на святыню Божию, как пробывал в их Дух Святый. У Тебе, святый Михаил, костер мая своего оборонцу и опекуна, Ты ведешь избавленных до небесного счастья. Проси Бога об супокое, как перемог владу сатаны, сей бит хаос, как не дозволил тримать людей в неволе шкодить костер. Нехай бездоганная Панна, обранутая в солнце королева Анёл, простиве стружчись голову Антихристу и оборонит своих темных детей от его ворожего умыла. Святый Архангел Михаил, оборонится хвалы наивысшего. Занеси наши просьбы до Бога и выпроси для нас Его милосердность. Бережи нас у змагании, супроть спокусов и пасток злого духа, будь нам обороны. Князю войска небесного, моцаю Божию скинь у пекла, сатану и інших злых духов, якія на злобу душ снують во свете. Посприяй, как мы, праз всю вечность были верные Твоему заповеду, кто ж, коли не Бог. Святый Боже, святый Боже, святые сироты, смилуйся над нами. Святый Боже, святый моцный, святый милосердный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый моцный, святый милосердный, смилуйся над нами. От пожару, голоду, войны и заразы храни нас, Боже, от греховной и беспощадной смерти стережи нас, Боже. Мы грешные, Тебе, Бога, просим, выслухай нас, Боже. Таємницю сакрамента, усволяй наши раутели, тратить моцарое право, Боже, новый заповедь, что нам розум не тумачить, всякой веры принеси Богу вечно у Троицы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя.
Duchu, що от гріха ходить, дав вічного святла. Amen. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таевницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували сырьё Твоего откупления, яки же ешь и благодары с Богом Отцом едности Духа Святого, Бог празднуй все веки вечные. Amen. Всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный